Jan ado jo kalian nan salat semester nan mudo-mudo ko. Kalau ka ujian, hanyo salat tu. Panjang doanyo sapanjang tali baruak. Ya kan? "Ya Allah, saya menempuh semester pertama ini. Matematik itu enteng, ya Allah, tapi nan barek fisika ko, ya Allah. Tolonglah hamba-Mu yang lemah ini." Karena dia khusyuk berdoa, dapat nilai yang baik, prestasi yang tinggi. Ya kan? Tapi setelah itu, kain saruang jo makanah nyo cuci, nyo latakan ka dalam mari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Bersegeralah kamu mencari, memohon keampunan dari Tuhanmu. Kenapa kita disuruh bersegera oleh Allah? Jawaban yang paling tepat, yang pertama itu, karena Allah itu kasih kepada kita. Allah itu sayang kepada kita. Yang kedua, karena umur kita pendek. Ya kan? Tidak panjang. Kata Rasulullah, karena Rasulullah itu umurnya 60-an, umatnya juga begitu. Ada juga kemarin di Padang yang meninggal 103 umurnya, tapi sudah lemah sekali. Mungkin kok dibawa kamari ndak talok dinyo mandulang ameh lai. Ya, barek. Jadi, karena umur kita pendek, untuk bahagia di akhirat, mengumpulkan pahala amal saleh hanya sepanjang hidup kita setelah kita baligh. Dari kita lahir sampai 15 tahun, Pak, itu kita ndak diukup, ndak diikap. Kita salat belum diberikan pahala kepada kita. Setelah kita baligh, baru dinilai amalan kita. Kalau saya sampai sekarang baru dapat nilai itu 72 kurang 15. Berapa dia? 72 tahun kurang 15 tahun. Yang selama itu belum taat semenjak muda. Apa bedanya orang muda dulu dengan orang muda sekarang? Ndak sama dengan Nabi. Kalau Nabi itu dipelihara akhlaknya semenjak dulu. Jadi Nabi itu ndak pernah sarupo urang kini mancilok kotak musajik. Ya kan? Ndak ada dia melakukan yang buruk itu. Itu Nabi. Nah, kalau kita, ya kan, ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang diisok kampih. Tabik minyak karano kampo, tinggi tabao di rueh, gadang tabao di dagiang. Zaman pancaroba namanya, banyak orang itu kaum muslimin terpengaruh dengan lingkungan. Bapak yang seumur dengan saya pasti ada itu. Ya kan? Nah, sekarang pertanyaannya, setelah kita tua ini, boleh ndak kita pacaran dalam Islam? Ndak boleh. Tapi saya sudah terlanjur dulu. Sampai salapan pacar ambo. Ndak ado nan jadi ciek je tu. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ha. Jadi saya tidak taat semenjak dulu. Ya kan? Walaupun sekarang dipanggil orang buya, kiai, ustad. Jadi zaman pancaroba itu sering juga kita terpengaruh dengan lingkungan. Iya kan? Nah, bermacam-macam caranya menggoda perempuan agar dia dekat dengan kita. Itulah karajo apak dulu tu mah. Ndak karajo ambo sorang sajo. Nah, ini. Nah, jadi kita ada berdosa karena umur kita pendek. Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum. Artinya apa? Allah dengan kasih sayangnya bersedia mengampunkan kita walaupun dosa kita itu sebanyak buih yang dihasilkan oleh ombak di lautan. Coba bayangkan. Bisa ndak kita menghitung buih yang dihasilkan ombak di lautan? Ndak bisa, samo jo maetong bintang di langik. Ndak mungkin, Pak. Bara na awak ka ahli matematik, disuruah maetong bintang di langik, ndak bisa. Ya kan? Ambo lah pai ka Australia, Pak. Bintang nan nampak siko, nampak lo sinan. Ya kan? Matoari nan nampak siko, nampak lo sinan. Bulan nan nampak siko, nampak lo sinan. Jadi kita ini makhluk lemah. Sehingga kita ndak boleh dengan ilmu yang ada itu sombong. Kenapa? Allah mengatakan, "Bersatulah engkau manusia dengan ilmu engkau yang ada." Apa kata Allah? "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Bersatu ahli fisika, ahli agama, ahli kimia, ahli apa saja, ahli kedokteran, profesor, doktor, bersatu dia seluruh dunia ini, mengumpulkan ilmunya, illa qalila, kata Allah. Ilmu itu, ilmu kamu itu sedikit. Ada beberapa bulan yang lalu di Sumatera Barat, ada banjir besar, ada galodo, ada gunung meletus. Bisa ndak ahli-ahli ilmu pengetahuan memprediksi baso itu ka datang? Ilmu mereka ada mempelajari itu. Sehingga ada profesor ahli gempa. Ya kan? Ha, profesor ahli gempa tu acok maundang ambo mangaji, Pak. Ambo tanyo ka baliau, "Pak, gampo ka tibo tu lai tahu Apak?" Nan keceknyo, "Kok tahu ambo, Buya, ambo suruah urang ko pindah." Jadi, ilmu gampo tu, nan Apak pelajari je. Jadi, dampak-dampak setelah gempa. Gempa kencang itu, Pak, agak 3 hari sudah tu ado susulan-susulan. Itu nan bisa nyo prediksi membahayakan atau ndak. Dan itu kira-kira pula, Pak. Jadi ilmu manusia ko kiro-kiro, labiah kurang. Labiah kurang, kiro-kiro. Itulah ilmu manusia, Pak. Ya kan? Nah. Jadi kita ini tidak ada yang tidak terlibat dosa. Ah, jangan ditumpuk-tumpuk, bersegeralah kita minta ampun. Kapan batasan Allah ndak mau mengampunkan? Ketika roh sudah tiba di sini. Rata-rata orang engkar, Pak, orang ndak mau patuh kepada Allah, ketiko angok tibo siko, Pak, nyo ingin tobat. Tapi ndak bisa leh. Sia di antaronyo, Pak Ustaz? Di antaronyo Abu Lahab, Fir'aun, Namrud. Banyak tu contohnyo. Ado Namrud di Sarolangun ko bagai. Ya kan? Nyo Namrud tu lah mati, Pak. Tapi bisa nyo pindah-pindah. Itu jo Fir'aun. Nah, ini. Jadi, kaum muslimin, itulah manusia ini, berapa engkarnya, berapa durhakanya kepada Allah, Biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Ketika malaikat maut tiba, apa katanya? "Rabbana, oh Tuhan kami, absarna, telah kami lihat sekarang, ya Allah. Wa sami'na, telah kami dengar, ya Allah. Farji'na, kembalikan kami ka desa Pancakarya, ka dusun, ya, Barukam, ya, Kampuang Dana, Kampuang Dana. Di tampek Pak Kadus Batang, Benteng Marukam, Benteng Marukam. Farji'na itu, orang yang tinggal di desa Demang, kembalikan saya ke Demang, ya Allah. Manga waang babaliak kini, kecek Allah. Na'mal salihan, kami akan baramal saleh. Ndak ka kami tinggaan salat kutiko kami mandulang ameh lai doh, ya Allah. Ya kan? Ambo yakin, Pak, urang mandulang ameh ko ndak sadonyo salat. Nyo asik sabananyo, ah. Urang azan ndak nyo dangan. Pasti ado. Ini bapak-bapak yang terhormat. Ha. Ameh Allah diambiak tiok ari. Ya kan, dinikmati. Allah ndak disambah. Lah ka mati baru manyasa. Mau ndak Allah mengampunkan? Tidak. Fir'aun itu, Pak, akan minta ampun, Pak, ketika dia tenggelam. Ya kan? Tapi dimasuakan dek malaikat lumuik ka dalam muluiknyo, ndak bisa ngecek lai. Akhirnya dia mati kafir. Ayat yang saya baca tadi terdapat di surat apa? "Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun." Surah apo, Bu? Nah, itu urang nan lai pambaco Quran. Tapi tepatnya surat As-Sajdah. Biasanya ada beberapa masjid yang membaca ayat ini pagi tadi. Setelah itu sampai di "Wahum la yastakbirun", mereka sujud ke bawah. "Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin." Ya kan? Jadi, kalau kita sudah diampunkan Allah, bagaimana, Ustaz? Kalau lah diampunkan Allah, Pak, jan dibuek jo doso tu lai. Ya kan? Ha. Kok mancilok sawit awak salamo ko lah minta ampun, jan diulang jo baliak. Kok manggaduah bini urang awak salamo ko, jan diulang jo baliak. Kok malarian anak gadih urang awak, jan diulang jo baliak. Dosa itu kan banyak sumbernya. Kadang-kadang yang membuat kita berdosa ada rayuan dari seseorang. Ya kan? Ah, orang itu dipengaruhi oleh setan. Akhirnya kita terpengaruh pula oleh syaitan. Tapi Allah bersedia mengampunkan. Alah sudah diampunkan tu, babarapo tahun, babarapo bulan iduik awak lah diisi jo amal saleh. Sudah tu awak mati. Ah, bagaimana? "Wa jannatin arduhas samawatu wal ard." Disediakan setelah keampunan itu oleh Allah sorga yang seluas langit dan bumi. Jadi sorga itu besar, Pak. Bukan kecil. Nikmat banyak di dalam. Dunia ini kecil dari sorga. Pulau Sumatera ko, Pak, alun manga-manga jo sarugo lai. Walaupun pakai ameh, pakai batu baro, pakai minyak, pakai timah, banyak kekayaan dalam Pulau Sumatera ko, Pak. Tapi belum terungkap. Bisa saja, Bapak-bapak, di bawah tanahnya ada intan. Apak tolong jo lah mangali-ngali siko buliah basuo. Ya kan? Intan berlian lebih mahal dari emas. Ya kan? Banyak kekayaan bumi ini yang belum terungkap. Sedangkan sorga luasnya seluas langit tambah, kiro-kiro bara nikmat banyaknyo di dalam. Iya kan? Ah, itu ka sinan awak ka dimasuakan, kalau kito lah diampunkan Allah. Jadi, urang masuak sarugo tu, Pak, indak urang taat sajak dulu sajo. Orang yang berdosa, dia sadar dari dosanya, kemudian dia minta ampun, diisi hidupnya dengan amal saleh, dia masuk surga. Kata orang astronomi, laweh langik jo bumi ko bara? Kalau diukua, dibuek kendaraan untuk mangaliliangi langik jo bumi, kendaraan itu secepat cahaya. Berapa kecepatan cahaya? 3.333 kilometer per detik. Kalau dipadaman lampu awak ko kini, Pak, kan agak kalam tu. Adi iduik maliek. Inyo mancahayoi ruangan ko, Pak, capek tu. Tarang sakali. Ndak ado cahayo lampu ko baansua-ansua doh, Pak. Lansuang tarang. Jadi, kecepatannya 3.333 kilometer per detik. Bukan per jam. Ah, dibuek kendaraan sacapek itu, Pak. Disuruah mangaliliangi langik jo bumi, baru salasai 30 miliar tahun. Lai sanggup manusia jadi sopirnyo tu? Indak, Pak. Manusia ko umua 40, umua 35, kini lah ado nan stroke. Ya kan? Banyak manusia kini umua 52 lah dapek sakik gulo. Kalau indak, sakik gilo. Iyo, Pak. Aduh. Tu mudo-mudo baru. Apalagi akan sampai 30 miliar tahun. Ndak mungkin. Ah, secepat itu kendaraan baru bisa dia mengelilingi sorga yang seluas langit dan bumi itu dalam kurun waktu 30 miliar tahun. Ndak ado nan ka kito baco tu doh, Pak. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ah, penuh dengan nikmat. Nikmat dunia ko baa kok ndak muah pueh awak, Pak? Lai tahu Apak sababnyo? Ndak ado manusia pueh jo nikmat dunia ko. Iyo tu, Ustaz, iyo. Nabi mangecek, ndak ambo doh. "Lau kana ibnu Adam wadiyani min zahabin." Ayat ko cocok na ambo baco siko, karano siko kito banyak mandulang ameh. Sekiranya anak Adam itu kita beri, kata Allah, emas satu lembah, dua lembah. Yang lembah itu, Pak, jurang. Jurang tu kan dalam. Ya kan? Sadang jurang ngarai Sianok Bukiktinggi sajo, Pak. Itu ndak bara na dalamnyo tu doh. Ya kan? Tapi kalau malompek, Apak, dari ateh ngarai tu ka bawah, jadi caciang, Pak, tibo bawah. Ah, tu. Ya kan? Alun lembah sitinjau lauik. Alun lembah Lunto Timur, di Sawahlunto. Sapanuah lembah tu urang diagiah ameh duo lembah. Labtagha salisan, nyo cari nan katigo je. Ya kan? Ah, caliak sajolah urang mandulang ameh siko kini, lai pueh-puehnyo. Lah rusak tanah sadonyo, lambang-lambang. Ya kan? Ha, ini, Pak. Ya kan? Dapek tigo lembah. Labtagha rabi'an. Dia akan cari yang keempat. Dapek ampek lembah, labtagha khamisan. Nyo cari nan kalimo. Dapek nan kalimo, labtagha, mana Ustaz? Tasi'an, anam lembah. Jadi, ndak ado manusia ko pueh-puehnyo. Lah takumpua sadonyo, manusia tu tibo sifatnyo, kikir. Baa sifat manusia nan manonjol? Kikir, manggigik gadang ka dalam, baragiah gadang ka awak, manarimo amuah, maagiah indak. Tu manusia, Pak. Ndak ambo nan ngecek tu doh, Pak. Beko jan ambo nan apak salahan. Ya kan? Innal insana khuliqa halu'a. Wa idza massahu syarru jazu'a. Wa idza massahu marhu manu'a. Kalau inyo diagiah harato, timbul kikirnyo. Di mudiak kikir tu namonyo kikie, Pak. Nan kikie tu lai tahu, Pak? Ado basi bulek sapanjang ko, kasek. Urang lain nyo gosoh sampai licin, nan inyo jan usak. Tu kikie. Ya kan? Ah, jadi apak nan mancari ameh, nan dapek satangah kilo ge sahari, zakatan. Lai tadanga dek apak tu? Jan dibae sesorang. Ya kan? Nah. Ah, ambo batanyo ka urang Pariaman. Ah, ciri-ciri urang kikie tu jo. Ari ujan payuangnyo kapik jo. Ah, tu urang kikir, Pak. Ya kan? Inyo takaja onda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usie dek bini lalok di musajik. Jadi jo bini-bininyo berang ka urang kikir ko, Pak, manga urang lain. Jadi apak-apak jangan kikir kepada istri, ya. Anu nyo minta agiah sajolah, Pak. Jangan kikir. Istri kita itu sudah setia mendampingi kita. Ya kan? Ha. Apak kalau ndak ado bini ko, ndak tantu iduik apak ko kan. Ya kan? Ha. Banyak jaso istri ko ka awak. Banyak, Pak. Ah, tu. Nan partamonyo palupo. Ha, itu diagiah awak dek Allah istri, a gunonyo tu, Pak? Baranak tu sakik, Pak. Apak dek ndak mancubo baranak, malahian anak. Sakik tu tanyolah ka ibu-ibu ko. Tapi 2 tahun umua anaknyo tu, nyo lupo lo sakik tu baliak. Kalau ndak palupo ibu-ibu ko, Pak, sakali sajo nyo amuah malahiannyo. Tiok mandakek, Pak, kayaknyo aja mandakek, yo udah lah, sakik baranak mah. Ah, tapi nyo lah lupo. Ha, itu. Ndak, Bu? Ha, iyo, cek, Bu. Iya kan? Jadi, ada beberapa macam dosa kaum muslimin yang kita lakukan. Tapi Allah bersedia mengampunkan kalau kita mau, ya kan? Setelah kita diampunkan, ndak dibuek doso tu lai, awak masuak sarugo. Ya kan? Dengan apa? Dengan keampunan dan reda Allah. Kalau kita mengharapkan masuk surga dengan amal, Pak, amal kita berkurang-kurang. Masih banyak urang ko baramal, Pak. Sudahnyo salat bajamaah, tu kemudian assalamualaikum, nyo ndak ado zikir doh, Pak, pai se lai. Kecek awak kok kama nyo takaja tu, kiro badomino. Ini, Pak. Jadi, nyo takaja kalua, ndak ado zikir, ndak ado salat sunat, tadi ka pai musajik, domino alun putuih lai. Ya kan? Ah, nyo ulang pai ka sinan baliak. Ah, naiak nyo ko 1 malam, talaik lo salat subuah. Ah, inilah yang diperturutkan oleh sebahagian manusia. Semua yang dia olah, itu Allah yang punya. Ndak ada yang milik kita, Bapak Ibu. Roh saja, roh nan di badan awak ko, Pak, kan paralu nan di awak tu. Ya kan? Tapi ndak bisa kita pertahankan kalau Allah mau mengambil. Ya kan? Ndak ado nan sataat Nabi Ibrahim lai, Pak. Tiok ari nyo manjamu urang makan. Kalau siko kan kutiko awak hari besar Islam ko sajo nyo. Ya kan? Nah, urang rami mandanga kaji ko, itu lo ko dek ado kue. Cubo ndak ibu bawo kuenyo, ndak datang tu. Iya kan? Ah, Nabi Ibrahim tiok ari dulu magiah urang makan. Tapi dia tetap meninggal, ndak bisa mempertahankan rohnya. Cuma bedanyo, malaikat ka maambiak angok Nabi Ibrahim ko, Pak, sagannyo. Dek sagannyo tu baputa-puta nyo baa caro e. Iko kekasih Allah. Mati ko sakik. Ko ambo ambiak angoknyo sakik dinyo, baa caronyo e. Parentah dari Allah lah tibo untuak maambiak. Manyamarlah malaikat maut ko. Ya kan? Jadi orang tua yang telah pikun. Nabi Ibrahim ko dek dermawan, Pak. Kama, Pak? Iko ndak tantu langkah ambo kama ka pai doh, ceh. Ah, naiak, Pak, ka rumah lu, ceh. Ah, nyo jamu makan dek Nabi Ibrahim. Tapi nyo masuak makan tu ka iduangnyo, ka talingonyo. Pak, baa mangko ndak ka muluik dimasuakan, baa mangko ka talingo? Itulah awak kalau lah gaek bana ko, ceh. Ndak tantu nan ma nan talingo lai, nan ma nan muluik. Kalau lah ado apak sarupo itu, mati se lah lai. Kan? Ndak tantu nan muluik lai. Ya kan? Kaum muslimin ditolong dek Nabi Ibrahim. Tapi indak nyo makannyo doh. Baa mangko ndak makan, inyo malaikat ndak punyo nafsu. Kecek apak ado malaikat makan tempoyak durian? Ya kan? Ndak ado, Pak. Nyo urang nan mamakan itu, malaikat ndak ado. Jadi, kalau ado manusia badoso, ingin manyogok malaikat supayo ndak masuak narako, ndak bisa, Pak. Dia ndak punya nafsu. Nan sogok manyogok tu awak samo awaknyo, Pak. Jo malaikat ndak bisa. Jadi, ambo permisi lo yo. Kecek malaikat maut ko. Jadi, Pak, nyo suruak lo pitih dek Nabi Ibrahim ka sakunyo. Ambo ndak paralu iko doh, ceh. Hanyo ambiak dek Nabi Ibrahim. Maaf yo, Pak. Iyo, ceh. 10 langkah malaikat maut tu bajalan baru. Nabi Ibrahim mandoa, "Babayo kalau awak pikun, ya Allah. Ambo umua ambo lah 200 taun labiah kini. Kalau sampai ambo sagaek tadi, baa ka salat lai, baa ka zikir lai, makan se ndak tantu nan ma nan muluik doh, ceh. Ya Allah, ambo rela kalau Engkau matian ari kini, supayo ambo jan sampai urang tadi, jan sarupo urang tadi." Babaliak gaek tu baliak. "Assalamualaikum," ceh. "Waalaikumsalam. Ado nan tingga, Pak?" "Ndak ado nan tingga doh, ceh. Cuma ambo mandanga engkau mandoa tadi." "Tadanga dek Apak?" "Iyo, a doa ambo." "Ya Allah, janganlah saya sampai setua orang tadi. Saya takut pikun, ya Allah, bagaimana saya salat, bagaimana saya zikir kalau sudah pikun. Ya Allah, saya rela dicabut roh saya hari ini." Kan itu doa tadi, kecek malaikat maut. "Iyo. Sabananyo ambo malaikat maut, Izrail. Ambo lah dapek parentah dari Allah ka mancabuik angok engkau. Tapi karano engkau kekasih Allah, seluruh tubuh engkau bercahaya. Dari kaki sampai ke kepala, seluruh bercahaya, mengucapkan nama Allah, dari ma ka ambo cabuik. Tapi engkau dek lah mamintak ka Allah tadi rela mati ari kini, sabananyo memang engkau ari kini mati. A kini lah gugua di tampuak, lah jatuah di tangkai. Engkau bana nan lah mamintak, ka lai diizinan ambo mancabuik?" "Lai," kato Nabi Ibrahim. "Ka dimulai lai?" "Iyo." "Ah, laloklah." Ndak tangguang hormatnyo malaikat maut dah, Pak. Acu itu kalau urang saleh. Kalau urang manambang ameh nan tak sumbayang ko, hanyo sipak se nanti macam ni, Pak, Ibu. Ya kan? Ndak ado nyo batanyo-tanyo pado itu tu. Ya kan? Nyo bae tendang balakang tu. Ya kan? Atu. Jadi, bara nan ka sibuk awak karajo, anakku nan mudo-mudo, jan tinggalkan salat, nak. Salat itulah yang akan menjadikan kamu bebas dari azab kubur. Salat itulah yang menjadikan engkau telah memegang anak kunci sorga. Ado hadisnyo, Pak Ustaz? Ado. "As-salatu miftahul jannah." Salat tu anak kunci sorga. Jan ado jo kalian nan salat semester nan mudo-mudo ko. Kalau ka ujian, hanyo salat tu. Panjang doanyo sapanjang tali baruak. Ya kan? "Ya Allah, saya menempuh semester pertama ini. Matematik itu enteng, ya Allah, tapi nan barek fisika ko, ya Allah. Tolonglah hamba-Mu yang lemah ini." Karena dia khusyuk berdoa, dapat nilai yang baik, prestasi yang tinggi. Ya kan? Tapi setelah itu, kain saruang jo makanah nyo cuci, nyo latakan ka dalam mari. "Wahai makanah yang aku cintai, engkau adalah teman sejawat yang telah mengantar aku lulus semester pertama. Jasa baikmu tidak akan pernah aku lupakan. Sekarang sudah tiba saatnya kita berpisah. Yang berlalu biarlah berlalu. Ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang urang air mata yang berderai. Selamat tinggal makanah, selamat jumpa semester yang kedua." Ya kan? Iko nyo karate kalian dek malaikat ni, caliaklah. Karena mempermainkan Allah. Ya kan? Ndak mungkin mendapatkan sorga orang yang meninggalkan. Pak, curito Nabi Ibrahim tadi jan salasai lai. Lah mulai nyo cabuik dek Allah. Nabi Ibrahim siapa? Khalilullah, teman akrab Allah. Tapi ketika roh tiba di betisnya, nyo kan cabuik dari bawah tu. Ah, tibo di batih baitu kecek Nabi Ibrahim. Sakit sakali malaikat maut. Ya kan? Ndak ado nyo manambang ameh dulu tu nah. Ya kan? Ah, kemudian bara sakiknyo mati tu, sadang Nabi marasakan sakit mati. Apalagi kita mengaku Islam tapi tidak salat. Jadi hidup ini berakhir dengan kematian. Nabi, rasul, sahabat Nabi, presiden, menteri, camat, Pak Kadus, Pak Kades, semuanya mati. Kepala dinas, kepala badan yang tak berkepala, mati semua. Itu mati. Ado nan tak bakapalo? Ado, Pak, caciang. Coba tunjuakan ma kapalo caciang. Uiddat lil muttaqin. Disediakan untuk orang takwa surga itu. Jadi kesimpulannya, orang takwa tu ndak nabi-nabi sajo, ndak sahabat-sahabat sajo. Kito nan badoso ko tobat, diampunkan doso awak dek Allah, ndak kito buek doso tu lai, samo jo urang takwa. Ya kan? Ah, sekarang pertanyaannya, baa mangko sasagan tu bana malaikat maut ka Nabi Ibrahim, Pak Ustaz? Pertama, dasar agama Nabi Ibrahim itu tauhid. Sehingga Nabi Muhammad pun disuruh meniru Nabi Ibrahim. Ada ayatnya, ada, surat Ali Imran ayat 95. "Qul sadaqallah." Katakanlah, ya Muhammad, apa yang datang dari Allah itu benar semua. "Fattabi'u," engkau ikutilah. Apa? "Millata Ibrahima hanifa." Cara Ibrahim beragama. Bagaimana? Hanifa. Hanifa itu apa? "Wa ma kana minal musyrikin." Tidak pernah dia mempersekutukan Allah. Ada orang Islam yang mempersekutukan Allah di zaman modern ini? Ada. Ado kayu gadang, Pak, anyo anggap dek urang ado di sinan panunggunyo. Maso-maso tartantu nyo bao ka sinan singgang ayam, nyo bao nasi kunyik, nyo bao talua bulek. Mbah yang menjaga ini. Peliharalah kami, ini persembahan kami. Anyo tinggaan makanan di sinan. Itu mempersekutukan Allah. Jadi, kalau kito maraso panik, maraso takuik, minta ka Allah. Ndak ada yang bisa mengabulkan segalanya kecuali Allah. Di dalam surah ayat kursi, ndak ada yang bisa memberi mudarat kepada kita, siapa pun, kecuali dengan izin Allah. Jadi, ndak perlu kita mendewa-dewakan kayu besar, laut, ya kan, macam-macam lah. Ya kan, Nyi Loro Kidul, macam-macam lah. Dilatakan sesajian ka tapi lauik. Itu mempersekutukan Allah. Kalau ada kita terlibat itu, jangan diulang lagi. Syirik dosa yang paling besar. Itu kelebihan Nabi Ibrahim. Ya kan? Sehingga dia dibakar oleh raja, Pak. Ketika dibakar, matikah dia? Ndak, Pak. Dek tauhidnyo tu tapek, Pak. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang. Ba mangko ndak anguihnyo tabaka, Pak Ustaz? Allah manyuruah api dingin. Api sifatnyo angek, nan manyuruah dingin Allah, bisa ndak dingin? Bisa. Kecek Allah ka api, "Ya nar." Ya kan? Oh api. Ya kan? "Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Oh api, dinginlah engkau, selamatkan Ibrahim. Tali pangabek Nabi Ibrahim tu tabaka, Pak. Nyo kan dikabek. Tali pangabek tu tabaka. Tapi bajunyo nan dari kain ndak tabaka, kuliknyo ndak tabaka. Ya kan? Apak-apak jan dicubo lo, dibaco ayat tadi, "Kuni bardan wa salaman ala pulan." Tu malompek ka dalam api. Anguih buliah badan apak. Nan manyuruah api dingin tu Allah. Nan ka nyo salamakan Nabi. Awak apo predikat awak? Labiah-labiah kalau banyak doso, Pak, itu kaum muslimin, ati kito ko ndak tenteram. Sehinggo mudah cameh, mudah stres. Karano doso tu merusak jiwa kita. Ya kan? Setelah itu, Bapak-bapak, keunggulan Nabi Ibrahim itu apa? Kalau beliau berkorban, Pak, di hari rayo haji, itu 1000 ikua kambiang. Ya kan? 100 ikua jawi. Anyo antaan dagiang ka rumahnyo di urang, sudah didabiah. Katonyo, "Ma qarraba ma laisa indi." Apo nan alah ambo korbankan, ndak ado bahagian ambo lai. Alai tatiru dek Ibrahim nagari awak ko saperti itu? Ndak. Kalau ndak diagiah dagiang, Pak, mambarunguik-runguik. Bisuak den tuka tampek bakorban lai. Sikua jawi den bakorban, ndak nyo agiah den dagiang dek panitia. Nabi Ibrahim itu jaweknyo, "Ma qarraba ma laisa indi." Iya kan? Kok tatiru dek awak itu ka rancak tu, Pak. Kalau di awak indak, Pak, alun sudah panitia mancancang dagiang tu lai, alah bantuak samuik tapangku nyo manunggu di lua tu. Itu koponnyo. Tu di Padang, ndak siko tu. Ini. Tu. Iya kan? Lah sarupo itu dermawannyo Nabi Ibrahim tu, alun pueh Allah mauji lai. Nyo suruah mandabiah anaknyo. Kalau ambo, Pak, anak ambo limo didabiah ciek, tingga jo ampek lai. Nabi Ibrahim tu ciek anaknyo, nyo suruah dabiah dek Allah. Mandabiah anak tu disuruah Allah, Pak, itu dalam mimpi. Di mudiak namonyo rasian. Siko ah. Mimpi. Mimpi partamo didiamkan sajo. Mimpi kaduo disampaian ka ibuk lai, ka urang rumah. Anak ko kan anak baduo ko. Namo urang rumah baliau Hajar. Hajar, Uda lah duo kali bamimpi. Disuruah dek Allah mandabiah anak awak ko untuak korban tahun kini. Ya kan? A kecek Siti Hajar ko ka Nabi Ibrahim, "Daim," cek. Ya kan? Ha, nyo badaim nyo. Ya kan? Mungkin itu mimpi tu bungo lalok, kacimpuang pamenan mandi. Kito caliaklah dulu, iyo Allah manyuruah atau mimpi dibisiakan setan. Didanga lo kecek istri ko, Pak. Awak suami istri tu danga mandangan, Pak. Nyo nan ka lamak di apak tu. Ya kan? Ya, Bu? Jadi kita boleh saja memiliki Ismail, tapi kalau Allah yang menuntut, maka korbankanlah Ismail. Sakali lagi ambo ingekan anak-anak ambo siko nan karajo manambang ameh. Ambo yakin urang manambang ameh ko banyak urang mudo-mudo lai ko, Pak. Sabab karajo-karajo kareh jo nampak dek ambo. Bajaso lo dapek ameh. Ya kan? Ah, bagilah rezeki itu. Korbankanlah sebagian Ismail kita itu. Jangan dimakan sendiri. Lai tadanga di kalian tu? Ha, tu. Iyo nan mudo-mudo ko. Allah akan mengganti yang lebih baik, Nak. "من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة." Al-Baqarah 245. Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah, akan dibalasi harta itu. Bukan pahala saja. Berapa balasannya? Ndak bisa dihitung. Tidak berhingga. Kalau sajuta bara nolnyo, Pak? Anam. Kalau samiliar? Ambo lamah matematika ko sekolah, Pak. Ndak jaleh dek ambo tu lai. Sambilan. Kalau satriliun? Bara nolnyo? Oh. Ah, itu kan bisa dietong angkonyo tu. Tapi balasan Allah dengan materi ini tidak bisa dihitung, tidak berhingga. Saya belum ada melihat kenyataan orang pemurah yang jatuh bangkrut. Nan acok bangkrut tu urang ciek, Pak. Sabab ayam nan ka nyo dabiah se untuak nyo makan ayam sakik. Bara ka hebat urang panciek tu. Di awak kan ayam sehat nan didabiah ko, ya kan? Ha, hanyo ayam sakik. Supayo ndak banyak, supayo mati percuma sajo. Hanyo dabiah namonyo ayam tiren, ayam sakik kemaren. Ya kan? Nah, jadi akan macam-macam Ismail kita ini. Korbankanlah sebagian untuk jalan Allah. Jadi rezeki ko, Pak, ado rezeki nan lah ditatapkan Allah. Sajak awak lahia sampai awak, ado rasaki ko dek awak basidakah. Dek awak basidakah nyo ganti dek Allah. Ada rezeki karena takwa. Ado ayatnyo? Ado. A bunyi ayatnyo? "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Siapa yang bertakwa dengan Allah, akan Saya beri rezeki dari pintu yang tidak terduga. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allah yang Maha Tinggi, yang Maha Besar, yang Maha Kuasa. Segala puji bagi Engkau, ya Allah. Engkau adalah Zat yang Maha Perkasa, yang Maha Memberi, dan kemudian Engkau Maha Hidup, dan Engkau yang mematikan kami. Dari Engkau semuanya rezeki yang kami nikmati. Hari ini, ya Allah, kami bertemu bersilaturahim di Masjid Baiturrahim pula. Ya Allah, jadikanlah acara kami ini acara yang bermanfaat untuk mendekatkan kami dengan Engkau. Ya Allah, mudahkanlah urusan kami. Lapangkan hati kami untuk beribadah, ya Allah. Ringankan kaki kami berjamaah ke masjid, ya Allah. Lindungi kampung kami ini dari siksa, ya Allah. Ampunkan dosa ibu dan ayah kami. Buatkan di kuburnya raudhatan min riyadhil jannah. Bagi orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, panjangkan umurnya, mudahkan dia beribadah, sehatkan jasadnya dan rohaninya. Jadikanlah anak-anak muda kami, anak keturunan kami, anak cucu kami, anak yang taat kepada Engkau, anak yang patuh kepada kedua orang tuanya. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma khtim lana a'malana wa ajalana, ya Allah, bi husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.